Este misterioso sonido fue grabado a 11.000 metros de profundidad bajo el nivel del mar. Esta grabación duró 3.5 segundos y los investigadores responsables indican que lo más probable es que sea de origen biológico, ya que la hipótesis de que proviene de un barco u otro objeto de origen humano ha sido descartada. Este sonido es similar al que produce una ballena enana. Recuerda que para más información puedes visitar nuestra página web y no olvides suscribirte a nuestro canal de YouTube y activar la campanita para que sepas cuando estamos subiendo un nuevo video. Adiós.